Bye. Nanao sandal kati ni kibula. Bye. Video lah thei chan kan lah ding. Ka lah thei chan a kan lah a kan vetsah ding ahin. Nei jui kit tauvo. Ni a ding jeng e, gari jong na nan ka kipark doh ve ha. Lampi um am jol langa chu. Mi na tam te. Mi an tam ta hi. Masa loi hiu ham kiti dan a, kiti hi a. Chulang, chulang. Second session a, hanmun lama program nei to lai ding manin, koi koi kithei sem ding uva, khuti ko, ko mi, bi tai punya. Tai te ho, hei ma. Tunai sun te, martyr teu, in kuan ti ding te, tung kim nai lou bang jat khat um uva, mipi kiang lama nom kha nom u le, ya, coffin, koi nau, maya, nou a ding a chair kido hi a, midang mo tou thei lou ding, no chair, no seat ahi jing thei, thei sa, nung lut. Vai pui jing u. Achungnung Pathen min thangvahna kan pe masa na hi. Amen. Tuni hin, hiche program hi khatvei jong ina mang tau hi. Hijongle, tunin i gam i nam hahsatna boina tulai hin mipi jong i gim ve, i chol ve. Hijongle tuni a stage langa hung toudoh i lamkai ho hi sun le jan a eiho khankho ding gel, lampi khankho ding gelna a panla ahiuvin. Mipi hon tuni hin sulung gim tapou hitin. Akipana diu le athahna diu in panla u hite ti kasei nom in. Lungset tah in stage langa lamkai ho jouse khatvei hung ding uvin, mipi hon atoh kah a seva khut i behpi diu ahi. Nabonchauvin hung ding uvo. Yang jing ute. Hangsan tah in hung pan diu. Lungchol lou ding. I lungthim i mol thok a seva hangsan in hung pan ding ati hi. Kathem nom uvin. Na nam mipi hijat hin. Nangho nung kahin thil hin. Na lungneo lou diu ahi. Le, lungthim ka chom tamo. Kaloi te hung doh uvin tin. I gam i nam a dinga hinkho phala ana kipedoh Pu L S Mangboi in asem, I gam hilou ham, ti la hi, i lapiu hi, tunin avel in kahin sadoh kit nom ahi. Iding kholjin khopem banga, miten thingthet sanom, lai dip damlou hei mu kan nam mite. Thingthet sanol bang ei, lai dip damlou hei mu kan nam mite. Tunia Pu LS Mangboi lasem kisa hi leichung a umna atahsa kibui masanga asahnau achaina jong hitan tin lunghem chu um mama jing. Thingthet sanol bang ei, lai dip damlou hei mu kan nam. One, two, three. One, two, three. Ole. Aphate, aphate, jol si bene. Lampi ong talou, ning a ka hung kipotdoh oi te. Nasai. Tam nan nan. Mi kitol doh ta ka gari. Ei ha. Hoi. Ka jolpa in ka dammo lai in na pu le len tunin kin ka pu tai. Kei jong ka kipah mo mo e, kei jong ka lunggel ka tua Venus Hotel chu pha pha. Venus Hotel i sah na. lon ta mo le kha lo ta. Ni na so tel ke pha le nang me la ka mu ro ta. Kya ka kya do si. Na car san a na. Ni kipo le a. Ta hi nang e car san mama. Ta ya san khat mama ka kichu a. Chule mithi vui a ka che nau ahin. Mi atam dan, mi atam dan, tua hi a vui na kin ahin, vetsah thei jong le neo khat in vetsah ing ka ti. A in jui kit nalai uvin lang. Kei jong ka na vah lheh ding atai, sam kan che ding tai. Okay. Gari chu. Bal pes. As, tham khel. Okay, lang chong hung dap kai ta ma. Nao dap nan sa kit ding. Ai, lam kijot di ya na. Yang isa na zama mo. Athaw li ruma. Iti tabu. Kan don sa ka po. Oh, kai lei khat um jia hi ka ti yang chun. Hi dan hi. Chi jia hi hi. Lam kim lai a kinunglen na ring an chang in a um e. Ti gal kai. Hei, nangni na lhei jal jal hon a keini kijou le. Kan nga so. Kisa ai lampi ra nei tan. Hei ha. Gari lama jong hung thei dan bu na. Oh, gari lama hung thei, gari tamin khudi na. Nanga koi na te nor hi. Kei jong hung kihung jong le jol khudi chu. Chilai ka pa chu chu. Hei ha. Sot jale. Khut dan toh. Ei ha. Gari hi tolut tau le. Ha, ha, ha. Lampi kilhung e na, na, na. Yo, jol hung le hon la ngai hung don dan su na. Chu kipu to le. Aya, kan thei ke ta. Mani kho. Kin no cheng mani. Exercise bol na. Lalpu, nang phei ngam. Nang hung ngam mo. Jang doh thim thim tai. Ai, kikal doh e. Vah nalai. Tato ho kapu hin ti. Nang jo hi lou le ti. Lang hon si hon ta. Japi lang lang a, kibol lang ta hon kila tha hon sim na. Lang si si hon lang lang ning hi hon la ta jo. Si si hon lang na. Hai. Phana se, phana se. Hai, gamla pi vat nalai. Tunin kilhung nan ti. Heng. Pengthah kahi ti holai shooting ko ba. Long kat mo mo ngai mo dan. Ne. Oh, cho khui cho na. Masa ni thio chu. Yan sa duk kila taga ti hiya. Chiu te, lut lut te na chu. Akichai khat hite. Mi hung dan chu. Amaya ho potdoh vo, potdoh vo, program pan ta ding. Kilut thei talou hi. Keu hi. Akichai le lut thei ham ve vin. Live bullet ahi jeh in a danger in. Gun salute ipat ding tah tin tong soh kei utin. Jeh vang ka chung e. Tah chapa. Kuki-Zo chapa. Thongkhonene Lenlal Henthang chapa. Thi lam a kiting ngai poi. Hat lam a kiting ngai poi. Lam onin, lam ana onin. Ka pu than onin, ka pa than onin. Baphe ka than onin, tutung ka than onin. Apeng choi choi a than anonin, chunga leng a than anonin, a-om a kithol a than anonin, humpi a than anonin, saipi a than anonin, akipah akival a than anonin, ka theilou ka hetlou a than anonin, Thijin toh lamdol kona alampiu semtoh in kitolun. Nipi lhapi bangchan kitolun. Sahlong chunga nabonchauvin kalhauve. Lhaolha mu bang silou jenun. Tah chapa, tah chanu. Kuki-Zo vonchai. Chungmang Pathen. Ngaichang thisan in kagam u neitundoh piu. Kagam u in kekhat kepon. Tah chapa, kapa chapa. Hoi, adang a ho, phatante. Ale, kipa umin. Aban na china tau tin. Amai langa ho ding lou di, tou ve, tou ve, amai langa ho ding lou di. Adang ding jong le amai langa ho ding lou di, oh. Amai langa ho ding lou di. Thivuina program hi pat pai diu ahitan, tua hi ITLF Women hon nabol diu chu. Martyr Tamkin Baite. Hiche hi Khazan Ophir Tungnung in ahin man ding ahin, Judai Chim ho sese pasal 10 hung dingdoh leu chun phante, pasal 10 hilanga. Amuna che talou a hilai a athu ahin simlha diu ahin, hiche pasal 10 in Pastor pan kithopi a hiche chu ahin simlha diu. Hiche jou jou teng chule Martyr Lungil Lal, Lalneo, Soltangkhailal in avuina kin ahin nei ding. Hiche jou teng le Nianghoiching le Kimmalsom, Evan Gokulun Paite in ahin man kit ding, hiche jou teng le last a Reverend Doctor N Thongsei, SLF Chairman in achaina ahin man ding ahi. Tuhin Judaism pasal 10 hung un lang. Judaism a Martyr Lungil Lal, sorry, sorry. Martyr Janhugin Baite, ama vuina ahin nei diu ahin, mipi hon jana neitah in na ngaipiu te. Apolanga hon thal kap ding tahivo, ajou lang le kap phat hung um nante. Program hilai a hi Khazan Ophir Tungnung in ahin man diu ahin, hiche chai chai le Lungil Lal, Lalneo, Soltangkhailal in aban ahin jom pai ding. Hiche jou teng le Nianghoiching le Kimmalsom, Martyr Nianghoiching and Kimmalsom, Evan Gokulun Ngaite in aban ahin sut jom ding ahi. Lungset tah in i program u hi akinoh tah jeh in, achomlam thei pen a iman thei u le kipa um inte. Thivui dingte tangval tengteng in ready san na um ta ding kitheisah ahi. Tua chu kikham um talou, ave nom nom ve ding. Apon langa hon anom nom ding ding, anom nom kichom ding. Gam kisutup o. Hello, hello, hello. Gari neo chabi, chabi mansa um le chabi, chabi mang khat a kimu e. Lost and found. Ka jo pa ni na ta. Hala ai chiu ta jo. Ka phone a le. King ba la la lo. Hello, hello. Wala kong khat, jacket kong khat, amang ni mua. Lost and found, jacket kong khat. Hello, na chabi. Activa chabi khat to. Janin ka galhungin sam ka kivo man pui. Jinglam le sam ka vona video jong ana ve tau hite. Chule, lhung kei a nei vetpi jin kipa thu ka seiyin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.